Get well soon, Criselda. Oo. Get well soon, Criselda. Oo. Ano ba to? Lemon Square. Get well soon, Criselda. Bakit? Asan ba si Criselda? Ayun. Oh, dali. Oh, blow mo na to para... Ayoko. Oh, blow mo na. Ayoko. Oh, blow na. Ayoko. Blow. Pumatay na yan. Pumatay na. O, bubuksan ko ulit. Ha? Oo. Kasi nabablo nung ano. Get well soon. Oo. Si Zelda. Pumatay na. Ubo cake. Ayun, tikman natin. Ang ganda naman. Okay, Zelda pa, oh. Kulay pink. Oh, very. Kulay pink.